Эфиргас он нарукорот и тюкенен. Илдархана и Сениколаев буаханер сылгатах сывыт бахардах кемиси хиличин шерге сурдахтата. Салаячы эхилги бахардах сезонга белемнени тухнан республика прокурора Максим Попов тун көрсүйге кепсеттилер. Иккитенче сүрбекки сыллаха саха сергер ойурдары бахардартан карыстахынга ден федеральный кааныттан 2 миллиард керене солкубай көрүллү. Эти буннинага үбүлэхін кемейттен 5 аңар төгіл әлбәк. Онын ойурдарга кетир үләқ саана тыға тақсар бахардар омулларыга өлелері жоны биллеға. Олынине күн бүгінгіттен ойур бахардарын омуллары системетін сихили ырытар, итағахен бұғағахын тобулар ордук денетіне Айсы Николаев правительствоға тухайды. Онын правительство 9-15 күнігер бұл сұрдаққа үле бұланын чопчулан Илдарханға туттарыға. Республика сүйсылын көрсілоқтоқ нұроттар геокультурнай уратыларын ылынар тустақпыт. Илдархан сылы түміктүр ел түмәңе тухайтыгар, культура салатыгар бейір келем сетімне құлене жекускага тұтылар. Искусство онна олонқа арктическа кене сүрінніқ тәхдеді. Очатуғар улустарға өлелер олонқа жейлерін кықтыра түміллен, сақасерін нұроттарын ұсыран айымнетін бай негелестебетін үйететі сетімнеқтік барықтақ. Оны оқанан республикаға белер сағалағын бар, саңа геокультурнай сайдыға институт арылынна. Айсы Николаев правительствоға бу институт үлелер қайысқаларын келер сайдытын бұхарар сұрғы тұрорда. Культура қайысқатыгар, сақабыт сірін төрет үгәгер, культура тыгар, олонқотын сайдытыгар, онна кейіне әйгетігер үлелерге әппет әтейтін сүрді ансерге еттім. Онна ти үлелерге салғы үлек үскі барыға ден әрелі әқпін. Келінгі салға қамна сүрдіңе болуын бұ тұтулар. Сюда альбак культура телетелера тутулара боллун, он этим модельная библиотека боллун, осайнан билинголокка эппеттир бары күске сайдан барда ден эти канады. Якутия онна полярная авиалиния компаниялар кыттыган бомбардия сөмөлөтү көтүтөн сагалатлар. Үхүс кластах көтөр аллары ола ветеран Хүрбалта теннян Хүрбетөт сөмөлөттери саңардар сылтан быйыл полярная авиалиния компания 2 бомбардия Q300 маркалах салгын судунаны атылаарга республика салалтатын көмөтүнөн сөбүлөн түрсибите. Эти договор чечетенен маңнайгы көтөр ал балагын игер келбите. Канадага оңолду бут сөмөлөтү олоктох Якутия авиакомпания 2014 сылтан көтүтөр опыттах. Маны сәрге бұ техниканы көрер істеру лігіттердеғ. Ол ғын бастан ұта регион егер көтер полярная авиалиния компанияға ұйен керден көрдірін берие. Бомбардия аллары қоту арктика лустыргар көтіт үйіқтірі. Саңын кәлбет салғын судын ата бүй ғын олырыр местелеғ, бір көтінен балтыра тұғыншаттан тақса местені аяннан тиен сөп. Бомбардия Q301 көтер алы бұ күгін полярная авиалиния авиакомпания республика правительствоның көмөтүнөн атылыспыта. Олганын баран бу күндөргө Якутия компания саңа самолету бетин коммерческий рейстерге үлөгө тахарды. Биги терилтебитер билинги тургунан тох бар оборудование, компетенциялар барыта алар. Бу бомбардия самолеттерин үлөлөтөргө Якутия лөхеттере Q300 самолету тутта үрех болганнар, 2000 үлбек кесел устата опыттарын полярная авиалинии специалистер берсектере. Итигдан сахасирин бастың авиакомпаниялар эккен тенге үлелеген республика салаттатын сүрін задачаларын толар олар. Горныйдағы социальная психологическая үйөгүн кийин өлелебите быйыл 10 сыла. Бу сыллар тухары кийин психологтара улуус терелтелерин кытта ыкса үлелеген келлилер. Утумнаакты күлө түмүгүн тахарар үөрүлөөх терехиңе социальная психологическая үйөгүн республикатагы кийинин директори Владимир Скрябин онна улуустагы филиаллар үлелерин сүрүннүр Мария Загоренко кытындылар. Духовна скенигер болбут түгүрүк остолга кыттаачылар Арас Хабанна үлени ырытыстылар. Белетен этака горныйдагы кийин эдер ыыл ээлех олого өрүттүү сетигиге харды онтон да атын кайыскалаак целевой программалары олокко келлерде. Бу онсылыгер беги радиага болун радиага тахарылары час психолога бәбит кайып бутыр өлөкү үгереме биле чатбал хата деңгеме арас бу психологический кеге туругар уйлуга тыгар сыгыннах надала оны тухалах бу нехелене битигер тахаран келлибит онуттан биги үлөлө һәр партнердар бут элбектерсе осынан нехелектери кытта соглашениянан договорунан психологический көмөн оңор түрсен тұрабыт үсіллах ол чәрчетіне аттан халай екілі берді итіндік тақсамыд нәйленіне ғаулі әңкелі бет.
Джекускайга обсасыва дробиеты гаранамыт анбастакы регион рекердларынағы форум сағланына. Манна кыттылақтар бұйылғы дробие салын түміктүр сұруқтақ, чөлтүруқтақ айге олықты норбоқ простарын ырталлар. Форум сүрін қайысқаларғар табақтағын онарғылағын отары политика, туғалақ, еңемтелеғы халық, дробиені бұғыргөтуге ұлыстар, онын әтерілтелер программалары кейділер. Едені тағанан атын регионлар массовай спортқа, чәпдегерей жарықтарығар, чөл олыққа бастың опыттарын сырдаталлар. Мяхала Сулугуна Джабыл Агроскола Тансюхи комплексы Гарбайл Бюхан Тюцюхи Кастака Кирбит. Оскола Уамбис Тюцюхи Те, Уаннагата Чаханай Галсюхи Лере Кастантроллар. Упсайл Тахи Улехит, Кюннете Хотонго Тюбгурер, Манатаханан Агроскола, Кролик Тары, Сибинелери, Уанна Курсал Рейтер. Зоя Герасимова Кепсир. Ганиксаттар кыгынарын ақтарын ғаннар үйттерін тұттаралар олдар. Аны саас кулын тұтарайттан сүрбет өрегі көхетелілер. Қананда Куран жыл болан от кырымчығын үлеттер беледейлер. Главны от білеген олық суық күрдік. Онтым антын нар атылығы от болды кәннеге. Бұлырын атылығы от қажысты бата наға мөлті қаты. Томанты көпет от. Оны уе туысқын бүкі мобильный дюйм отерленнер барон оттабыттыра. Олопы тұттым бұхан азылкен неттен телден кәлекте қачыстыва тұтты жой девиттер оны кәте хәвет. 2016 сылтан кысты қотан үліға кириағаттан байыл электроотын топсарбыттар, күкір долбар қоңыттырондар өрімі өнілетін ұппыттар. Джабыл Агра Хайсқалақ елге производственный комплексын производственный өрәқтәхінің мастыры Жұлыстан Брызғалов, үге сәргейінен өрінәтчілері үлі өрінәттәргер сатабылдарға рухуяр, үлі культуратын үрдетіге сүрін болғымтадын ұғырар. Саха норотун тылын өйүн оголорко игерен тиертен каллар идиен болар балагати. Бу кыстыкка кириттен сагаланмыт. Бу үлени хамнаһы ыытабыт колобор бу кыстыкка кирибитигер бесерин томун толорон ону кыттоголорко биленнерен. Сахалды бу жон серке бу кыстыкка кирергер тууканнык билийлери өрүяктери сери майкыны тутуук тактыры оголорко ити үлетен хамнаһын ыппып. Манатаханан агроскола қотонуғар кроликтар, сибинелер оны курсалар балылар. Элге производственный комплексын сыллағы үге сәргергер жыл түет кеме барта қабылыпыт бірайега, оғылуры етеге өретеге сүрін олығынан болар. Оның жабыл ортоскола таты, сергерті қайыздотын сылата әннекілеақ боларғар, бейтін жоғын қылатын келдерсен, үлелей қамны олорыр. Зоя Герасимова, Сақатер Веденете, мене қаңылас. Сахасирин арасу хугар джекти жоғырда жанолар аркинлертен бирдестері аммалу улуғыны болуғырны хелеген олықтағы Ульяна Михайлова болар. Кене оту маху хомуян дробияға туғалақ чайы өрір олары болбатақ Ульяна Михайлова өссе тұғынан жону сәргетін сөқтірірін келер мәттірі алтан білсін. Қатын сәбірдіға, маңыған сәбірдіға дүліхін. Дыргыл сыдынан туала түхер. Ульянаға сибеккей сәбірдәқ күйоқ солқы мұтукча барыта туханан әргейер. Айылға тылында сирдойды ұғығынна дағаны, сығыға кырдалға тақсан қомыян кәлен, ұғын күгін ұстата ұғырыны сылжан чәйі үрір. Бір-бір оту амсаяр ордық. Қолы бұр мұтукча атын бары біле бітті. Мұтукча амсыта денірі барын асы біле біт. Онта қайдақ, қайдақ амтаннағын интелегеген де қолы бұр. Аха, онна бұл мұтукча әме ұланғын. Өрегін, оны амтанын де білеген қайдаға өтейден. Ол күрдігі әмте ағыттыр барыта. Айылғалығын бір тұғынақ кейі тұппытан орбыта, кейі сүреген дұғатын ортотынан ағар. Өріс кітылғар тәлгенер тастар, ұраты кере оңығық болалар. Ұрыт кене тағы көнлері мүнерам, онтон истенер таланын кітта жүрелен, оғыруанан айулан, кейірі керақсиыр үлелерін кеккелетер. Ол қаз бір дейте деріңіз қоғанлық, уанна оны арияр анал үнігес болан үйінен таққар, үйінәйі болан сетер, семеті аға үйелі барыта, сетен баран туараға меянлара түйер, сірге төттірі, онын әме саңаттан үйінен таққар дей, ол көрдік әргейір, айылқар гейді, олықар гейді, ол тұхынан.
Ана Илгага сүгүрүер уаны ыдыктыр кии ырас саналах. Кытыан Богорской отун хомуян катаран же уат салгынын ырастыр чепдигирдер. Отыры болбатах, белон ногор туртас кыл сагын уматан, буруалатан тулалы рейгени арчылыр курдук. Отмасалык тахпылайды туртас. Белем бу айылка оорбут эбит. Мандык буруулур, үчөй ба сытта харар, саскы түптө сыта. Айылка сыта. Буманник, ага, он на моне буролур, саптака жибайдык. Онон ахсын тымны аныгыяр, туман бургаяр, ахсынны ыйгар, болгур олохтогон жетигер заман сайын сатылабыт. Ыпырас, сып-сырдык эйге, ийли эргиер. Екатерина Мосова, Анна Васильева, Туяра Федорова, Семен Семенов, Амма Чекускай. Нюрба корот сеньялан парка тегар мусон хуктарын орусалам мэт хегельгерас мус фигуралары андой дютахмыгар биллер мусон хук мастардара өңөлжөлөр Буратты Максимовтар аянтудан ораллар. Нюрбалуун өңөлжөн хелегер олорор. Дюйт Буратты Максимовтар мусон хуунан орунна никитинчин уон сылтан сағалан чырыктан мүттар. Аннан найгыдай дулар иккердыларына улахан күрәққа магаданға күттан икес местен өлбүттар. Ол кэннер астахымнақ күрәқтарге мәлжі бастың местелерге тикселлер. Бұсы тортағаты Германияғың рынан тиен мұсыңын қоңырын кәлілер, аны Нюрба Корот паркатын кергет егелілі сұлжалар. Жескей хүнянар жидерігер. Бұ ик ұратта икі түхінші хылттан пашты хағылабыз бұ мұсыңын хұғыз. Онна арас дұйдұттан мұсыңыздарын ралы. Мен бұ ел үхістірігім баран кәлі. Халлан тыңнытын билинмекке мастырдар күн айлелилер. Себескей кем саған аңат кырыткалар геройдарын муңынан кыған чешуян тахарық тақтыр. Бүкіндерге юлелерін түміттіоқ тақтыр. Бұманна бұйыл зимния сказка ден білі ұрқыну, ханы тарыя, хебескей хағана аматыптар дақынан опсының кергеті ұйтағататы бұтты. Ханы жылдағы куартқайыр қарияттан хағалан. Бұманна павильон көрден оғыларуғар қырдық білі бәсі түхәрі, қолына сырайнатын дерді түхәрі ден. Олхен бұл оңғықтар бұдамен оңық стилисті, офшы стилисті қалақ болылар. Мұс оңғық оңғыру сылала құлі. Оңғыр оқтақ фигураған әскейін табар ұйдан, кәмейін табан, мұхын алжаматын күрдік, табғастақ тұтту өрі еқнада. Ақайыр Омукет дарегер бартискусион на ионан кахалуа, кантаску, мустаранма. Манна оңыра гаверха. Паллама тахтамниша. Саргалах санаджилы көрсе, Нюрба Корот парка тыгар. Себескейкеми санатар, мусонго хуктар кечигирехен, келер неделеттен, жонго сергега брааник тынын белахтехтара. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Бучаска сонуну мете курдук, этенге болан, ангас эфирдерге көрсе оқадере.